Yo mone anda mangu monchu mulikiri bono isaranso ikengo manya senchira yobo ikirano iritirane nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko chakabene aso kumulikira mangana arengete chisemini gaboro kiwa ikomino yo moba bede bagonyora obokonye kurwase ekeumbe na boigo nebengi ya Equity inse yo murobolo maikante na Wings to Fly aboro kiwa umbali bakoramate mwabo aseba bede bagokonyeka gati yabo na murabatano yo mo abaisina abaiseke batano asa aboro kiwa ikomino yo mo kianda bakura chiskuru chia serikali abo asabere bakura chiskuru chia banyene omulikito Josephat Amisi niga twaligan roboti ru asenchira yobikirano Iriyo kwenekea buna ebengi ya Equity nyareko bage koena na anene obokonyi gukia sabana banyarako bakorabya kurwa ase chinga chitali kwenyara bono nigo abana ikomino yomo banyarako bakonyora omorobiri o Wings to Fly imeye county ya Kisii ayangole ngana Robinson Ogendi uyu uri omuteneneri gwa Equity ime ya omuchibosongo etwanyoreta amabori kurwa abana eribwe ya mono 25 abana ubategete konyoro gokonyo kugwa ogwakanerwe school fees lakini bone singenjama bagatwabwata make amangana amabagarenge komine limo etwanyara gochora abana bamura batano mo n'abanyaruka batano abana butwanyarite gochora lakini ese bali batumetwo kuboria ntwanyarite kurangeria abana emerongo kianda tugakwana na barabu tukanyoranga mbaroro tubwene tukogende mechiabo tumanyenga kibale abange babaibuli amona abana boiga banyarako bagwikirana aso muroberi yo nigo bagokere gitambukero kike ebenge ya Equity naboigo kubaganiria amayam ikira bagende bakwenekya ngabanyarako bakwenana obokonyi gotia ase chinga chiria chibwate obokongu nimbwato muruiro menyete gitanda yule tatu mwabo masi babiri bagongonya muno inje igongogete paka nsinyire ngokwana ngogete nkunya gotoyo monene rioka ngosaba monene konya bana baitu kera bakwendesa bali kubaseseni ebengi yaitu ya Equity na baragwe program ye bakoliro monene babwatesie kera bakogenda monene. My name is Sarah Vinika. I'm also thanking God for enabling us to find this scholarship. Boigo gatia bali banyarako bagwikirana gwo no Pastor George Murara uyobaganiria abana bwamaya naboigo kubagane banyarako bakobeka omukya banyarako bagukina asichisemi naboigo asichimbwa chiria cy'ubanyasaye n'abatu babere to kwana munabarabuo egenteke nenkere una ko bakwenda sikuru cyabo kitabia kibe kingia ari baranyarako bagufauru asobogima bwabo kera basabotiga nyasaye kando nabo gima bwabo rasarike stir ego twakwana munabarabuo ande twabasabeira maya ande ntogendera ko batarira na ko ba monitor egera bakine spiritually tayase chinsemo chi academic chioka Robinson Ogendi boigo nigo abaganiria baibuli banyarako bakwenekya ngabanyarako bakwelikia ase omoroberio bwelimu scholarship oyokwana na amone serikali uyo nyareko bagogochaka anene ase obwangoiga ndaboli abantu boito abana bali batanyoreta amabaga ase scholarship ye serikali njatangase tegoro elimu scholarships na mo apply elinde toligereri ese bali twatigete gose bande konya batara apply sengencho amax yabarengense amatemo akerasi sana isato na mo apply motoirane lichi form